Nunatsinni kangerluit qinngortuut takornarissani torniorneqarnerpaasut ilagaat Kangaamiut iluatungaaniittoq kangerluk 100 kilometerit missaanni isorartutigisoq Kangerlussuatsiaq. Kangerlussuatsiaap takornariarfissatsialattut atorluarneqarnerulersinnaanissaa siunertaralugu Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen takornariartuliullugu ukiassalersoq Maniitsoq Turbotikkut angallataannik mattamik aallaannaqaagut. Maanna Kangaamiut aqqusarlugu borgmesteri ikeriarlugu Kangerlussuatsiamut qanoq takornariarfiusinnaatiginersoq alakkaleraa, uppernarsaatitut qanoq taasarpaat. Pilerisarisiornissamut tapissatut taamatuinnarpoq. Kangerlussuatsiamut alakkarterilerpugut. Aasaq ammaanneqaqqimmata Kangerlussuatsiamukaalaartalerpugut. Arfininngornikkut alakkalaartalerpaat ingasanngitsumik. Kisiannimi inussilaartorujussuupput. Nuummiut takkuttalerput taava Maniitsuminngaanniit ilutoreqattaqaat. Qaqqarsuit 2000 meter angullugu portusuillu. Ataani pigaangamik motorit unitsillugit. Sermerlu igartartusaani. Assut alutorsaatigisaqaat. Immikkuullaalaaramimi Kangerlussuatsiaq. Kangerlussuatsiaq ungasikkami qinngualiassavat Kujallermut 3 timer ingerlaaginnarlugu 3 timer unigata taama ungasitsigigami ungasiarami. Kisianni aamma ornigallattaarneqaleraluttuinnarpoq. Tassa nunarsuarmioqatitta tusaamasimagamikku krydstogtskibit umiarsuit takornariartaat pulasarpaat. Sulaalersuuvoq una? Umertalaalersuuvoq. Mamarnerugami taanna. Jaa. Oqartaraluarpoq mamaanna pinnagu. Mamaanna pinnagu. Mamaanna pinnagu. Akunneq ataaseq sinnilaarlugu ingerlareeratta Kangaamiunut tikippugut. Ilaaqatigisassagullu ikereermata kangerluk qinngortooq oqaluttuassartalillu ornillugu avalaqqiinnaqaagut. Hallo, ilisimasartassarput aana. Goddag. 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 Kangerlussuatsiaamut takornarialerpusi. Ilimukariussaagut. Malik, pissanganaq. Assut tassa qilanaaqaagut assorujussuaq. Laasip assilisimasai tassa pissarsiaritsigilli assorujussuaq qilanaarpugut. Aap. Tusaamallutigu kusanartuusoq. Ilimassaq aana nallerparput. Aapinnga Tupersuaqarfik ateqaataa tassa Ilimassaq. Taava tassani oqaluttuarisarpaat angut tununngalluni angiartoq. Sunaaffa ilimaliortoq. Aap. Ilimassaminik sanasoq. Taava taanna ateqaatigut simaneqartarpaat Ilimassaq. Tassa taanna. Upernaakkut aataarsuarnullu immaqa piliniarlutik tamaaniittarsimapput. Aap. Ukiut arlalissuit tamanna tassa aalisarfigiloorsimagunarpoq. Suu, ukiorpassuarmi imaat aalisarfigivara. Taavalu nammineq aamma angallatitaarama qaleralinniarfigalugulu, raajarniarfigalugulu. Tamanna iluatungaa pinnga kujammut sammernga raajarniarfigisarlugulu ingerlatsinikuuvugut siullermik qaleralinniartarluta. Aap. Tassa ukiuni kingullerni takornariaqarfissuugut Kangerlussuatsiaat aamma ilissi Kangaamiuni malugisalillattaalaaraluarparsi immaqa heliskærtinut allanullu. Ukiut siuliini immaqa annerusuit. Suu, tassa taamanikkut immaqa 90 2000-ikkut nalaanni assut tamakku nuannarinngittut maanngartarput sisorariat. Taakkua heliskærtunik taasarpaat assut Kangaamiuni imaat najugaqarlutik tamaani angalaaqattaartarput. Taavalu takornariat kingusinnerusukkut makku umiarsuit, umiarsuarpassuit pulasarput. Kisianni ilaannamininnguit Kangaamiunut unittarput. Sinneri ingerlaannartarput. Aamma sakkutuut umiarsuaasa pulassallugu aammami immaqa alapernaarsuinermannut atatillugu assut pulasaraat malugisarparput, pulajuartarput, taakku sakkutuut angallataat. Taavalu aamma aasaq. Taakkua Issittumi sakkutuut sungiusaqatigiittut. Pingasut aamma pulavaat taanna. Ullaakkut pulariarlutik unnukkut aamma silammut anisut takuakka. Assut nuannarisarunaramik aamma tassuunakkut. Maannakkummi nunaqqatissiit Kangaamiormiunit qanoq atorneqarpa, aalisarfittut suli atorneqarnersoq? Massakkut qaleralinniarfigisarpaat ukiuunerani pingaartumik. Tamanna tamaanga ilaanni pavunga. Massakkut suli imatut ningittaarsuleqqinnamik imaat. Kisianni siusinnerusukkut assut atorneqartarpoq, bungkarnersorfigisarparput pavanngaanniit aallartilluta silammukarusaarluta saarulliit aniartorneri eqqarsaatigalugu. Massakkut tamanna ilusialaartoq bungkarnersorfigineqassaarnikuuvoq aamma tunitsiviit allallu pissutigalugit ajornartorsiuteqartaramik. Aammalu piffissangaatsiaq atorlugu pisarlutik. Aalasaaq nutaatillugu tikiunnissaa taanna pingaartinneqarnerugami massakkut. Tassa aapakoqarfik uialerparput. Ilummut aqqusaakkatta siullersaraat 1700-kkut naajartulernerani nuna Haapakuup profeetitut nunaqqatigiinnik aqutsisuuffigisimasaa. Tassani nunatsinni aaqqissuussamik inunnik nerisassat tungaatigut isumaginnittarnerit siullersaat pisimasinnaasoq oqaatigineqartarpoq. Tassami Haapakuup piniartut pisaanik arsaartarsimavai nunaqqatigiinnullu agguaattarsimallugit. Haapakuulli iliuusaasa ilaat kusanarpallaartarsimanngillat. Nunaqqatimik arnartaasa ilaat ivianngikkaanersiorlugit isertittarsimavai arneriffigisarsimallugillu. Tassa aapakoortunik taasarsimavaa uppernitsitsiniartunik immaqa taamatut oqannariaagut soorlu illuatungiliullutik imaat tamakkuninnga ilagiit pileruttormata. Kisianni immaqa illuatungiliullutik arlaat nuannarineqarnissartik pillugu. Imaat Sinnattuminnillu piviusunngortitsiniarlutik. Soorlu taanna oqaluttuatoqqani kami Aapakkut nulia sinnattorsimasoq. Ila taavalu taamaalillutik uanilu immaqa sunniartorusaarsimallutik naggataagut sunniisimallutik. Taamaattumik Aapinnga illukorisimasaat kisianni massakkut malunnarunnaariartorpoq. Taannalu oqaluttuarineqartarpoq piniartut tamarmik tassunngassasut taavalu taassuma ataanut tulassasut. Allamut tulakkiartoratik tassunga tulakkiartortarsimanerartarpaat. Taavalu paasineqarami taama arlaatigut kusananngitsumik iliuuseqartartut tartoq. Taava uppertai nungukkiartorusaarsimapput. Taavalu ataaseq saqqutiinnalermat ugguuna talissaatit. Taava ataaseq saneqqutiinnarsimavoq. Uangaana pisara. Taavalu imminut atiminnut tulaakkiartorlugu. Tassalu taamaallunigooq Aapakkut uppertai ikiliartulerput. Naggataagullu nunguusavissimassapput immaqa. Aapakuup nunaa qimakkatsigu ilummukalaarluta tikipparput Innaq taateraanik atilik. Innaq appaqarfiusarlunilu taateraqarfiuvoq, taassumalu eqqannguanilluni sermeq annertoorsunngikkaluarluni qaqqarsuarnik avatangiiserneqarnermigut kusassarneqarsimasutut inissisimasoq. Tartupaluk. Tassa siornatigut sermiunikuuvoq massakkut aqqutigaarput. Suu. Akkiartornerata sukkassusaa tassa immaqa aamma tassani erseq. Tassami ukiut 40 missaat eqqarsaatigissagaanni aakuarsuugaluaq. Kisianni tassanngaannarsuaq katagarsimavoq. Ukiut 10 sinnilaaginnarlugu sukkasoorujuuvoq. 98-imi tamaarnartalerpoq. Ukiut 23. Taateraa sermia takillingani. Aa. Tupinnaqaaq. Massakkut sermeqarneq ukiut immaqa 40 missaanni sermeqarnikut nalaa qaangerlugu. Aa. Killinga qaangerlugu ilummut. 50, 100 meterimik immaqa ilorparsimassaagut aakana Nuuk killigisarsimasaa. Aa. Taamanikkut taavalu una qeqertanngornikoq. Tartupalummi tassa taasat aatsaannguaq. Suu, taamatut. Taasimavaana aasiit ilaasa. Aa. Tartupaluk. Kisianni ulikkaangat qeqertanngortarsimagami. Aa. Kisianni tupinnaqaaq taamatut ilorpariasaarsimatiginera. Qanna aamma pikaniittoq imaami uanngaanniit ersinngilaq. Taanna kitaana qeqqa portunertaat. Aap. Tuluttut atilik. Aap. Taanna kalaallisut atissarsioraluarnikuuaat. Aap. Kisianni siulitta qanoq taasarsimaneraat ilisimaneqarpallaannginnami, unannginnami, ilisimaneqannginnami. Aap. Qanga kingullermik tamaaniippit? Ukiorpaaluit manna pulannginnakku pingaartumik una. Aap. Manna maanga killinnginnama samunga killittarama. Siornatigut sapaatip akunneri tamakkiapajaartarsimagunaraluarlugit. Suu, tassa, immaqa. Suu. Aamma qinnguaq siorna, qinnguatungaa pulavara una pulannginnatsigu isersarnerpallaaqimmat. Aap. Pulannginnatsigu kisianni aatsaat takuakku tupigusuppunga. Taamatorujussuaq ukiut taakku ingerlaneranni sermik pilersimammat. Aap. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq, kinguaariinni kinguaariinnut oqaluttuat misigineqarsimasut uagut kingulliarsuusugut tusartarnissaat. Atuakkat aqqutiginagit kisiannili siuaata misigisimasaa tusartuagaallu toqqaannartumik attaveqarnermik paasinissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Uagut aamma ingerlateqqissinnaaniassagatsigit. Tupigisarpara nunatsinni aali nunatsinni najugaqarluta sumiiffiit imaattut kusanartorpassuit takuneq ajukkagut ila aali nunatsinniilluta. Taamaammat nunarput misigisassarsiorfiginerusariaqaraluarparput ila imaattumik takusaqassagutta pisariaqanngilaq nunatta avannaanukaqqaarnissaq, nunatta qeqqani aamma sunaaffa periarfissaasut. Imaluunniit sunaaffa taama periarfissagitsigisoq. Qaqqarsuillu ima ila portutigisut. Tupinnaqaaq aamma ilaquttannut takutikkusoqaara. Taamaammat neriuppunga aappaagu ilaquttakka ilagalugit tamaanngarsinnaassalluta. Teaterianiit Kangerlussuatsiaq ilummukarfigeqqipparput Kangiusaartugaannukarniarluta. Kangiusami. Kangiusaq. Orpiliassap ataani aana. Taanna tusaamasaassutigilaarlugu massakkut Kangiusaq. Orpiliassaq. Oqaatigisarpara 1930-kkut ingerlanerani tamaanga ikkussuisoqarsimasoq arlalialunnik. Kisianni ilai inuusunneqartoortarsimagami taamanikkut. Taanna kisimi naanikuuvoq. Taavalu aallaqqaammut iloqiaasalluni. Niungalluni naasimariarami qulaatungaa taamaakkami. Kisianni ilaat massakkut takkajaarujussuanngorsimavoq aamma. 2 meter soorlu sinneqassasoq. Tassa Kangerlussuatsiaq qiterpaakkannerparput. Suu, qeqqata missaaniippugut. Ilusinnerulaalaanngikkutta qeqqaninngaanniit. Tassa Kangiusaq una aamma aasisarfiusimavoq, illukoqarpoq aammaku illukut aapikkua ilai. Iviit tappikkut sinneqarput. Aamma iliverpaaloqarpoq. Meeqqannguit ilivii. Tassa siulitta oqaluttuarisarpaat, taakku Kangiusarmiut iveriarsimasut sumut pinerpoq immaqa Appamiunut tassami. Taava utoqqannguaq kisiat ilagitillugu meerarpassuit tassani unnuisimapput ilatik iveriarmata. Taava nilliavallaaleqimmata taassuma utoqqannguup tanertarsimagaluarpai isaaqullugillu. Imaat. Arlaannik susoqaqinammat. Taava taamaalluni uanngaanniit niarnertarsimanngikkuni ikanngaanniit maanngaanniit takkussimavoq innerinnarsuaq. Taava uunga akimut ikaariarluni. Tassanngaanniit tassunga ingerlasimavoq. Taavalu tassunga illumut isersimalluni. Taavalu utoqqannguaq taanna nakkutilliisuaq qimaasimavoq, taavalu taakku meeqqat tamakkerlutik tataminneqarsimasunngooq, taama oqaatigisarpaat. Taava tamatuma kingorna tikikkamik angajoqqaavi iveriarnikut. Taava assut tupaallassimapput tamarmik taakku toqorarsimammata, tataminneqarsimammata, taava utoqqannguup pisimavai ilissili nuannateriaratsi nilliallusilu taava immaqa paasissavarsi qanoq ilisoqarsimasoq. Taava taamaaliorsimapput. Taamaaleruttortut aamma meeqqat pinerattulli tassanngaanniit innerinnaq nueriarluni akimooriarluni tassunga ingerlasimavoq. Taavalu taakku tatammussimapput. Tassalu paasisimavaat ilumoortumik oqaluttoq. Taanna utoqqaq nakkutilliisorisartik. Taakku ajorsimanngillat taavalu kisianni meerai. Tamakku tamarmik tappikani iliveqarput, meerarpassuinngooq tappikani iliveqarput. Tassa oqaluttuassartaa Kangiusap. Kangiusaq Upernavissuusarsimagami. Aasivissuusarsimagami aamma. Kangiusaaneereeratta Kangerlussuatsiaap qinngua Kujalleq ernipparput. Aqqutaanilu illuttut qaqqarsuarnit nunatta kitaani qaqqani portunerpaat ilaannit tupiusutsitaalluartarpugut. Qaqqallu taama portutigisut ataanni immami angalaarneq misigisassaavoq immikkuullarissoq. Ilaatigut pinngortitap inunniit qanoq annertunerungaarsinnaaneranik takutitsisoq. Qinngua Kujalleq tikikkatsigu anorsaalaartukasiuvoq, taamaattumillu tassani dronimik assiliisup nalilerpaa dronernissamut anorsaarpallaalaartoq. Qujanartumilli siornatigut piffimmi tassanerpiaq assilinikuusimasai atorpagut. Kangerlussuatsiaami takornariartuusoq borgmesteri misigisaminik tupiusunnguatsiartoq naliliisilaarparput. Tassa tupinnaqaaq ilumukaratta Kangerlussuup ila tamaat qaqqarsuarnik soorlu ungalineqartutut isikkoqarluni tupinnaq. Taavalu qaqqat ilaanni qaarpiaani sermeqartarlutik tassa tupinnaqaaq. Taavalu massakkut qinnguanut apuulluta ila isigisarput manna assorujussuaq alutornarpoq. Sermersuaq portunngikkaluarluni qaqqallu ataatsikkut takusinnaallugit. Tassa aatsaannguarlu nakkaatallakkami annikikkaluarluni. Tupigivara taamak qaqqat pinngortitarlu kusanartigisoq sooq qangalili nittarsaanneqartarnikuusimanngitsoq assersuutigiinnarlugu ila naluarpulluni taama kusanartigisumik maani takusassaqarluta sunaaffa. Taamaammat isumaqarpunga siunissami taamatut angallassisarfigissallugu piukkunnartorujorujussuusoq.